Timothy chapter 4 verse 12. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Siyegqitha ngoku ezingxakini. Verse NIV mntanam. Musa ukuvuma ukudelwa ngabantu ngenxa yokuba usemncinci. Musa ukuthini? Ukuvuma udelwa ngabantu ebuzalwaneni bakho ngenxa yokuba usemncinci. Yiba ngumzekelo kuwo onke amakholwa. Yiba intoni? Umzekelo kuwo onke amakholwa ngentetho yakho, ngokuziphatha, ngothando, ngentembeko nangobunyulu. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Then isihloko sethu sikulandawo ethi set an example for the believers. Ithi ngesixhosa yiba ngumzekelo kuwo onke amakholwa. Yiba intoni? Vezana ke itopic esoxoxa ngayo today. It display growth in sanctification. Goodbye, not in. By being an example for believers. Bonisa ukukhula ekungcwalisweni, ukukhula ekufaneni noYesu. Ngokuba ngumzekelo kumakholwa. Le verse oko ndisoloko ndiyigqitha until this conference. Sithi mchake kukhona ilevel ephezulu yokukhula enkolweni. Ngokuba ungabi sabalikholwa nje for yourself. Ube likholwa elingumzekelo kwamanye amakholwa. Apha Christian family kunabazalwane endiqale ukuba nabo apha ecaweni 10 years ago, abanye 5 years ago, abanye 2 years ago. Bebefamba ngosebekhule empumi to level apho bangasaziphathi njengamakholwa for the sake of ukuziphatha ngamakholwa, sebeziphathela ukubonwa ngaba balandelayo. Kutsho ukuthi ngoku so ukhule to an extent that your righteousness awusayenzi for the sake of righteousness, so yenza as a way of displaying it to others. Ndicingela uba ke yilevel efamba uPawulos wafase kuyo. Kusho ukuthi ubuleqa uPawulos at least khawufika kule level yokuba ngumzekelo ngoku. Nento yenzayo awusayenzi kubuyenza, so yenzela uba babone abanye bafunde kuwe. Paulos uyawatsho lamazwi ku 1 Corinthians 11:1 uthi, follow my example as I follow the example of Christ. And ndiyacinga uba mpumi nina kudala nina apha ecaweni beningafanelanga uba abantu nesabafundisa iBhayibhile. Cha. Befana uba senisithi nina fana nami. Xa ebuza umuntu uthi uthi emntwini uyosindiswa nini, athi kuthini ukusindiswa, uvela uthi wena
fana nami. Uthi uPaulos ephaya, follow my example as I follow the example of Christ. Kutsho ukuthi sendikhule kakhulu ekufaneni noYesu kangaba ungandilandela ungenza njengami. Uba ufuna ungena izulu kutsho uma mdala ungozi usho ebantwaneni uba abantu abafuna ungena izulu jongane mina mbani njengami. Is a level singa intentional ngokuyifuna. Ungabe ngumzalwane othi hayi ndinomlomo ontshuntshu hayi ndinto yithi abantu mabafunde kuwe. Ndizofunda ezi verses zi4 ndixoxe apha kuzo ndisamotivate le ndawo yokuba fanele nifike kwilevel apho ningasabuphili ubungcwele kuba bufuneka senebuphilela abanye. Uba ndiyafona pha emsebenzini wakho ndifonela umuntu umchagele endimaziyo mhlambe endiva kuthiwa ndandifunda naye sesebenza pha Mount Elifa. Ndithi mhlekazi ibali ikholelo right. Athi umuntu ndizobala ikholelo right kanjani? Ndingabe ngithi Matthew 1 Matthew 5 ndithi funda kumchagele khona umuntu ethiwa uNtata uchaga apha funda kuye. Uyabona ke le level is really costly. Because behavior yakho ayisalawulwa yivesi ilawulwa itask of being an example. Ibambi into yokuba uthi una 10 years usindisiwe kusanqandwa wena. Kubekho olwa basezingolweni abafika bakwegqithe. That's why bendishumayele intshumayelo ethi kufanele uzijonge insindiso yakho by comparing yourself with others. Khawukujonga uba lamakholwa asanda ukufika asadinga ivesi kuphelana okanye wena ungayivesi yawo. Uthi kuPaulos follow my example. And uPaulos kuyabonakala uba yindoda ibizimisele gqithi ebungcweleni because kutsho ukuthi yena ebethi xa competition noPaulos ezi competition noYesu athi hey xa ndizijongile indlela endifana ngayo noYesu mandingabe sathi mabafane noYesu mandivele bakhombe kum. Uba niye nafana nam niyofana noYesu kuba mna ndinguPaulos ndiyazazi ukuba mna ndifana noYesu. And akaphelelanga uPaulos uphinde wayiphinda lento njengoba itsho kwabaseKorinti uphinde wayitsho nakwabaphi Philippians 3:17 uthi uPaulos pattern your lives after mine. Sesiku NLT ke ngobantu abami uthi mawethu uthi dear brothers and sisters pattern your lives after mine. Akanayo into ethi do what I say but don't do as I do. Akathi yenza into endiyishoyo yenza into endiyishoyo ungabheki mina uthi bheka mina ngqo. Dear brothers, pattern your lives after mine and learn from those who follow our example. uPaulos bonke abazalwane uthi mandibe ngumzekelo wenu kunye naba bafunda kum. Kutsho ukuthi uPaulos uba nibona umuntu ongahambi njengami kutsho ukuthi ndinguPaulos ndiyibhayibhile ndiyibhayibhile kuba ndifune ukumfuza uYesu intentionally. Khona utitshala ekuthiwa nguMr Mensa owayesitishi maths. La titshala wayengayiphathi incwadi. Students ezitishwa nguye zazifunda ko-technicon zifumana i-bursaries. Kwanto azoyititsha ilapha kuye engqondweni. Kangoba ndathi xa ndizofunda ugrade xa ndifunda standard 9 wahamba unfortunately. Kodwa ndaphinde ndawumfumana kwi-winter school waya utisha lentafufu ndamfumana e-winter school. Within elaxesha le-winter school waba ngathi unditishe unyaka wonke ndasho ndayipasa i-maths because lo wayititsha ngoko ndithi kuni fika kwi-level apho sikhomba abantu kuwe. Ungathi umdala kangaka ukholweni sinqanda abantu abahamba nawe. Sithi yo mlumkeleni usibani bani. Ukhona abazalwane xa ngumfundisi oba nexhala xa ubona abazalwane behamba naye uthi yo bahamba nosibani bani
kufanele wonke umzalwane lapha ecaweni ndibe namabhongo xa abantu abafikayo behamba naye. So sike ngokushow your growth, bonakalisa ukukhula ngoba ngumzekelo. Noba uyiSunday school ube ngumzekelo kwiSunday school efikayo njengopapa lo kuthiwa ngubani, walu. Uyabona ngoku uthe uAlu esomapha ngumngcelele, ngoku ungumzekelo. Befamba ninjalo ke ngoku nani sivele asashumayele kakhulu. Sithi njengobufika ufunde kulili, njeba ufika ufunde kumaPrincana, ufunde kumaMchaki, asizixayekisi. So show, display your spiritual growth by being an example. Set an example for believers. Ndithi ke nangu uPawulos ishiwo nguye uthi pattern your lives after mine. And then kutsho ukuthi uPawulos apha wezama ukuthi makabe si-standard kuba uyazi ukuba usi-standard kuba elandele i-standard sikaYesu. Manenzele umzekelo ngombane. Umbane kuthiwa xa umuntu echokwa ngumbane naye uba ngumbane, kutsho abantu banyanisini. Uba wazi into ngwe-history uthi awazi because uJan van Riebeeck akuvakala uba wakwangumbane, awuzazi ezo zinto. Ungase uthi wena qha utsho kanje. Ndiyabuza, niyayazi na into yokuba umuntu xa electrocuted uba ngumbane kwayena kufuneka ngumbambe. Kuthiwa kwa ukumehlukanisa nombane mehlukanise ngeplank lona lingayi-conductor of electricity. Nditsho loo nto mna xa ndisithi uthi uPawulos usi-standard. Uthi uPawulos indlela endiyame ngayo kuYesu sendinguYesu kwamna. Yile nto ke nawe engenzeka kuwe. Ephesians 5:1 utsho the very same thing. Ephesians 5:1 uthi uPawulos imitate God, kutsho kuni. Hey nani njengoko ningabantwana bakaThixo abazintanda fuzani yena. Kutsho ukuthi nawe ungakwazi ukutsho ngoba hey ndizama ukufuza uThixo. Uba ufuna ukholwa kakuhle kholwa njengam because ndifuze uThixo. Uthi ke uPawulos uyitsho kuTimothy ngoku andithe beqale wathi makulinganiswe yena. Uthi Timothy ke ngoku mawungabikho umuntu ukudelelayo kuba umncinane, vele wena kumakholwa ube yile nto bendisitsho ndisithi ndiyiyo. Andithi ndithe mna ndifuna uba ngumzekelo kumakholwa, nawe ke yiba ngumzekelo kumakholwa. I think it's another edge to us ukuba nathi ngosingabazalwane, but Mike masibe ngabazalwane ukuze abanye abazalwane babe ngabazalwane njengathi. Uphinda ayitsho uPawulos lento xa esecourt eshumayela pha ku Acts 26:28 or 28:26 apho umuntu ochophele ityala lakhe phaya uthi ye Paulos sofuna uvela undenza umKristu nami ngogelixesha lifutshane kanga. Uthi uPaulos akathi ndifuna nibe ngamaKristu qha. Uthi Agrippa interrupted. Do you think you can persuade me to become a Christian so quickly? Wathi uAgrippa kuPaulos, sorry mntanam, wathi uAgrippa kuPaulos, kwangoku sowufuna ukundenza umKristu nami? Mamela impendulo kaPaulos. Akazi uthi uPaulos ndifuna ukwenza umKristu. Uthi uPaulos, whether quickly or not, I pray to God that both you and everyone here in this audience might become the same as I am. Ebona lo level le. Funa ngoba benjengam. Accept these chains. Uthi Paulos waphendula wathi nokuba kukwangoku nokuba kukade ngumthandazo wami ukuba ingabi nguwe wedwa kodwa ibe ngabo bonke bandiphulaphuleyo namhlanje babe njengam. Can you say that about yourself?
ungafika kwilevel lapho uthi umisa imvuselelo. Kule mvuselelo ungabe usithi mabaye kuYesu, ungabe usithi mabasindiswe. Ameni, bani njengami. Bathi abantu asikwazi uthi ambani uyondibuza kumakhelwane wami. Ambani uyondibuza efamilini. Ambani uyondibuza ebazalwaneni, which means uYesu akaseyo role model cha kwa wena uyi role model. So umuntu uYesu namaza wachoyo kusho noYesu wakwazithemba. Bathi abazalwane abafundi bakaYesu, show us the Father. Uthini uYesu xa bethi show us the Father? Ithandazo wena ungazinto ungafunda iBhayibheli. Okanye ungatsho uthi andikayifundi leyo ndawo. Uthini uYesu xa ephendula xa besithi sibonise ubawo? Uthi if you have seen me, you have seen the Father. Kutsho ukuthi noYesu kwelakhe icala uconfident ukuba mna ndinguYesu ndifana noThixo. uPawulos uthi mna ndinguPawulos ndifana noYesu. Abesithi fana nami. Abesesithi nawe ke Timothy mfana wami mabangakudeli ubumncinci. Yenza ukuba abantu bafane nawe, iba ngumzekelo kumakholwa. Amakholwa makayibone kuwe inkolo. Philip said, Lord, show us the Father and we'll be satisfied. uPhilip wabhekisa kuYesu wathi, Nkosi khawusibonise uyihlo. Nkosi anelisa. Hayi naba uYesu engasho ngeSixhosa. Wathi kuye uYesu, kunini na ndikunye nani Philip? Ngaba akundazi? uPhilip ufuna ukwazi uThixo. Uthi uYesu, kunini ndihleli nawe? Lowo ubone mna, ubone ubawo. Utsho ngani wena ukuthi manibonise ubawo? eChristian family ndithi namhlanje uba kwento esiyenzayo khakwe ungayenzi ngenxa yakho, ukuyenze ngenxa yabantu bajonge kuwe. Niyazi babakhona abantu abakuthemba egqithi. Xa into ingavunywanga nguwe abayivumi nawe. Ndisho noba ingatsho ndim ndingumfundisi ndide ndiyiveze eBhayibhelini. Kukho abantu abalimamela kakhulu ilizwi lakho kunaye wonke umuntu okhona lapha emhlabeni. Abo bantu ngaba bekufanele uba wena ungumzekelo kubo. So namhlanje ndiza ne-challenge entsha yokuba ndinguJJ ndizithembe ukuba ndinamakholwa angakha amakholwa ngendlela aphila ngayo. Ndibuza apha kunonke ndinekhomba kanje. Ndinganithembana uba ndithi abantu mabafuze nina. Umuntu ndithi makalandele wena. Khona kuthiwa ntoni i-job shadowing. I-job shadowing lento umntana ayalandele umuntu othile eyobona uba usebenza kanjani. Uba ndikake ndathi umuntu makalandele wena outside the church premises, angabona uYesu noba angavele abone uThikoloshe. Ufuza uThikoloshe noba ufuza uYesu. Nathi nabheke emacaleni ngoku nifuza uThikoloshe. Ndithi nje umuntu makakulandele xa uphaka abe pha. Xa uncokola uhlele sitting room, xa uhlele esofeni udla umvubo. Xa udriver kubonakala biyaphela ifuel. Xa bekuphoxa abantu ngaba angabona uYesu. Sizawuya ke kwezi zinto uPawulos athi uTimothy mabe ngumzekelo, because xa ndisithi iba ngumzekelo, I mean that's abstract, into too vague and wide. Uzichazile pha uPawulos, masiqalise ke siphinda phaya ku 1 Corinthians 4:12. Timothy, thank you. And ndiyacinga ukuba ukuze
abazalwane balapha ecaweni bakhule kakuhle befanele ba abazalwane kudala befikile bayimbiliso. Niyazi imbiliso? Kubani oyazi imbiliso? Sisibona jamela kanje. Unyoka akufundisa ngembiliso. Intoni imbiliso ngesizulu? Imbiliso ngubani owazi amahewu enzela bandaba? Amahewu kuba kwamahewu astrongo abekwayo ukuze xa kusenziwa amahewu alandelayo la alandelayo ibrewing yawo ikhatha yenziwe asebenza as a catalyst yokuba namanye akhawuleze abe ngamahewu. Andikwazi kubani okwazi ukuchaza labantu abamathileyo because sebendivile abangamatanga. Kubani okwazi udila nezidenge? Usino uthi ke uqhele ukufundisa abantu aba grade 4 ngamahewu akhawulezisa la amasha ukuze akhawuleza abe nobuhewu. Uthi ke afana neyeast ngiqomba kwathisha kwamntu lo because ipoles zombane zivanto. Kusho ukuthi ngamahewu asebenza njengeyeast ukukhawulezisa amanye la. Sithi ke befama khona umzalwana apha ecaweni onguwe endimthembileyo uba okay wadibana nawe uba ngumzalwane. Okay wancokola nawe uba ngumzalwane. Kungenzeka kuba wena abantu bathi besazama uba ke bancokola nawe baphelele bubuzalwane. Kungenzeka unguthikoloshe wena. Umbuzo endinawo kukuba abahambe nawe baya befana noYesu noba baya bebuyela umva oke wancokola nawe nje ungumzekelo kaYesu noma umzekelo kaThikoloshe ufuze bani ungutheyana ningotheyana nifuze otheyana noba nifuze uYesu. Ndifuna uzibuze nami ndiyazibuza ukuba othe wadibana noJJ wazimisela uba uzofuza yena ngaba ufuza uYesu na? Ngaba uYesu kuwe uyaphumela na kwabanye njengombane uchoka umuntu xa umbane uchoke wena? Masiye kwezanto azibalayo kuPawulos ezi5 sorry. Number 1 uthi uPawulos yiba ngumzekelo kumakholwa ngentetho ngespeech sakho. Musa ukuyithetha into eyenza abantu baluze ubuzalwane. Musa ukuyithetha into etyhafisa abantu. Yiba ngumzekelo, be an example, set an example for believers in speech. Mamelani ke yintoni ispeech sobuzalwane? Ispeech sobuzalwane angonkosi kusikelele, inkosi ukusikelele amen, inkosi ukusikelele amen. Ispeech sobuzalwane yintetho echallenge umuntu kwinto angafani noYesu kuyo. Which means mchagela ayithethi ukuthi abantu xa ungumzekelo kaYesu in speech bayosoloko bevuya. Yebo yelwa yekwedini bana kwenkwe yendera sathi kaloku ibani nemonitor ndiva kuthiwa ulive akabonakala kuthiwa zifoni zenu inoma niphelele idatha beke hayi kuthiwa inaseka lenqalo yenu yesifoni. Thank you ke for trying to help. Yendera ungathi kanti lo muntu uyancedisa wena ngicela usimoshayo kuthi kanti abantu baka live khaba nikele ngakumbile ukunikela sawuphinde sibadlalelele joke siyabulisa ithi intshumayelo yethu ijoke namhlanje kwedini ndiyathetha ithi intshumayelo yethu display your growth in sanctification by being an example for believers. Njengawe ntoni kwedini? Abantu abahamba nawe baya beba ngabazalwane. Uyazi uba xa
kukho umuntu otshatayo siba nexhala xa singabefundisi uba hey kazi uba lo muntu amtshatayo uzomenza abe yintoni na. Sinomzekelo ombi womtshato apha eBhayibhileni okwizenzo chapter 5 wendoda kuthiwa bayakhala uSimon Zindiri uzithembe wedwa apha. Okay, makwenziwe yefoni ke Ndira fast azohlala apha umuntu. Inoba ke yona izoba kuzonke CFA. Ndira subuphukuza. Amen ngapha. Ndira akho ndifuna ume apho befamba ubhizi ngoku uyayiset umeleni apha izokwenza ulaphi live. Sithi ke bazalwane bami xa kukho abantu abatshatayo khona umfo apha owatshata nentombazana engicingela aba yayi right la ntombazana igama layo kuthiwa nguSafira usisi. Usisi ke abebeyile emtshatweni wakhe bamva mhlambe kwi-reply speech esithi ebubini nasebumnandini myeni wami ndiyoba nawe sokohlula ukufa. Kanti uSafira akazi uba indoda yakhe ngutsotsi. Indoda kaSafira yave yapledge isobe ipledgile wathengwa umhlaba wayo endaweni yoba ise yonke imali indoda yathina emfazini masirobhe singayisi yonke. Esobe engayisanga yonke xa befika kuthiwa now a man named Ananias together with his wife uSafira also sold a piece of property. Kuthiwa bathengisa ntoni abantu? Bathengisa umhlaba wabo. Next. Baza inxalenye yemali leyo bayifumeneyo bayigcina. Eseleyo ke bayizisa kubathunywa. Ndifuna siye kwi-English. I-English isho ngcono. Ithi English pa. With his wife's full knowledge. He kept back part of the money for himself, but brought the rest. Kutsho ukuthi ayise ecaweni wasa the rest. Eyona ninzi imali wayigcina ngoba bengathanga uzoyigcina. He brought the rest and put it at the apostles' feet. Akaphele lapho ke umhlekazi uPetros wabuza wathi Hananiya kutheni ukuba umyeke uSathane alawule inhliziyo yakho akwenze uxokise umoya oyingcwele ngokugcina inxalenye yemali oyifumeneyo ngomhlaba wakho. Next. Umhlaba wakho ubungowakho phambi kokuba uthengise nemali yawo ibiye yakho emveni kokuba uthengisile. Kungani na ukuba ufike kwisigqibo sokwenza into enje awuxokisanga mntu uxokise uThixo njengoba exoka nje uAnanias uxoka umfazi wakhe akamnqandanga because kuthiwa wayenza lento umfazi sazi. So famba umfazi wayibona le mali uba kuyarojwa kodwa zange abe ngumfazi ongumzekelo kule ndoda. Kuthiwa ke akuweva lo mazwi uAnaniya wawa phansi wafa. Baza bonke abayivayo lonto bankwantya loloyiko. Now xa sicinga sithi ngubani kanene lo owamoshayo kulomzi? Yindoda noba ngumfazi? Indoda ne eyamosha umfazi. Nomfazi waenda phe sifa kuba waba nengxaki yendoda engengomzekelo ngentetho. Niyazi bazalwane nje banixelela le vesi baninzi abantu enizofika ezulwini bebuzwa kuni uba ni-careless nge-speech. Kuyothiwa usibanibane wengcono wehla enkolweni mhla wancokola nawe. So umzekelo mna apha ecaweni wonke umuntu endimbonayo ubuyehla ndiyamxelela ndingumzekelo kaYesu kuba uYesu mhla wayebona uPetros esehla kuMateyu 16
kubonakala uba uPetros une-interest zabantu kune-interest zikaThixo, akafuni uYesu emnqamlezweni. Wathini uYesu kuPetros? Suka kumsathane. So xa kuthiwa ungumzekelo ebazalwanini ngespeech, ayithethe uthi ndiyabulisa abazalwane, amen, ndibulisa utata nomama, amen, ithethe ukuthi uthetha njengoYesu. Uba kufuneka uncome, uyancoma. Uba kufuneka unqandile, uyanqanda. Abazonda uYesu bayakuzonda nawe, abathanda uYesu bayakuthanda nawe, kuba uthetha njengaye. That's why uYesu enamazwi awatsho athi yeah, nina xa abantu benithanda bonke. Kusho ukuthi xa ungumzalwane ongumzekelo ngespeech, utata uSomaxhama lo athi woyika ukuya ejele, angakhawuleza ukuyofika, because kule mihla thina singabazalwane sijikelezwe kakhulu yimithetho emininzi. Khona imithetho ethiwa zi-hate speech. Awusazi noma uyithethe noma ungayithethi ngoku, because uzothi uyashumayela pha, kanti kule ntshumayelo yakho kuphume i-hate speech. Asazi ukuba ngokuya lihamba ilizwe akuzofika kwixesha apho ingabi civil case ivele uyobanjwa nyani. uPawulos wangena ephume ejele. Into yayingenisa uPawulos ejele umlomo wakhe. Umlomo wakhe uPawulos wayefuze uYesu. So la verse ethi yiba ngumzekelo in speech, abashumayela abaninzi bavele bafune ukukushumayeza lento kuthiwa intoni, lento ufuna ukuthetha, communication skills or something. But is it communication skills? Yethobeka andiboni ngathi ufuna undiphendula. Ngubani umthanda kangako icala? Ndithi ke abantu abaninzi bavele bafune ukutisha i-communication skills xa besithi ba ngumzekelo ngentetho. Xa uthiwa ba ngumzekelo ngentetho nomtha, kuthetha ukuthi uba kukhona i-conduct e-wrong uyayikhalimela, emva koko uqhwatywa ngempama. So xa kuthiwa ungumzekelo akuthethwa ukuthi uthandwa mntu wonke, uba ngumzekelo kumakholwa ngentetho, ngendlela othetha ngayo. uPawulos ke uyayitsho lento yoba ngumzalwane. Kuthiwa naku yapha, Jesus turned and said to Peter, "Get behind me, Satan. You are a stumbling block." Awuke kwenzeke wena udibana noSathane uthi sopleje kakhulu athi yo wavatha kangaka. Uthi sowenze into enhle akugxeke, myekeni umntwana sibaqhelile abantwana. So ndithi usoloko ekhona umzalwane ozoba nguSathane abengathi uyakusizela. Kungenza unina niza umangala abantu nibawisileyo ngento eniyithethayo emlonyeni, nizawuphendula, because befamba wena intetho yakho ungumzekelo. Ndithi ke ngamanye amaxesha uyakhalima, i-friends zakho kufanele ziyazi i-nonsense that you don't take. Kwazi uba usibani bani friend yam ngeke ulunge indazi uba ndicinga lento, ngeke ulunge indazi uba ndithetha kanje, because ifriend yam izawundinqanda. Ingumzekelo kaYesu ngespeech. Into uYesu ebengayikhalimela iyayikhalimela le friend. That's being an example in speech. Uyi-example kuba uthetha njengoYesu, hayi kuba uthetha njenge-socialite. And what I've noticed ukuthi abantu abakuzondayo kuba uthetha inyaniso, xa sele beyazile inyaniso babuya beze kuwe. Besihamba noLili namhlanje, andabulile bese khonana, ndive kuthiwa kukumfana ofuna ukwenza appointment nam azoxolisa kula group yayinditrendisa. Ndinento ethi kutsho ukuthi uye wade wayibona inyani, wabona uba ndim emakahambe nam, angahambi naba ndimlindile ngoku. Nomnye umfana wayenditrendisa kwaba right ngoku wandipha igusha, ndadla igusha kwamnandi.
It means andizama ukuveza abafana ke ndizama ukuveza ukuthi if ungumzekelo ngentetho uzobakhuba abantu abarong kodwa mhla yakhileka inyaniso bazoza kuwe. Musuba ngumuntu oflexible yiba ngumzekelo wekholwa ngendlela othetha ngayo. Suphelisa inkolo yabantu, sukwehlisa amabhongo abantu. Suthe umuntu esaphaphele uThixo uthi hayi nathi saqala lapha. Nabanye kudala sibabona benjalo sazokwehla nawe. Yiba ngumzekelo uPaulos namazawatshoyo ke bazotyhilo babi yabo. Apha uPaulos our lives are like Christ-like fragrance. Kuthiwa impilo yethu ifana nesiqhumiso esinyukayo siya kuThixo. Uthi esiqhumiso is perceived differently. Kusho nawe amazwi akho they will be perceived differently. Uthi ke esiqhumiso siyabatsaha abaya kwantshabalalo kodwa kubantu abasindiswayo. Esiqhumiso esi is a life giving perfume. Kusho nawe xa umzalwane amazwi akho angayi perfume kodwa angabarhaxa abanye. So yazi uba xa uzothetha njengoYesu uzobakhubekisa kaba kukhona ezi organizations zecawe zezikolweni. Xa ufika esikolweni ufika into othiwa zonkonzo zonke nasezilalini nasento imithandazo yasentabeni and all. Xa uye kweziya ndawo kuye kuthiwe ungayithethi into ethile uyithethe into ethile. Uba uke wathetha ngezifebe kuthiwa sunqanda izifebe uzokhubekisa abantu igroup yethu uzoyiphungula. Ngenxa intetho yakho iyabakhubekisa. So ifuna ngokuxa umzalwane ungajikwa zezi formal organizations ezifuna irecognition by everyone. Be an example of believers. Ndithi xa sele beyibonile inyani abantu bababuyele kuwe akho nto imbi impumi njengoba athi umzalwane xa sele eyazile inyani athi yo ndiyehlukana usibanibani. Lihlazwela uphala lo muntu kudala evana nawe kodwa mhla wasindiswa kakuhle kuzofuneka aqala ashiye wena kuqala. Kanti befamba umuntu xa ungumzekelo in speech bonke baqala bakumisunderstand xa sebeku-understanda they will stick with you beqhutywa ngumoya engcwele. Nabantwana bakho thetha inyani. Umntana wakho ade athi awumthandi, umntana wakho ade adube. Ne-friends zakho thetha inyaniso, not inyaniso nje, inyaniso kaYesu. Bazohamba kodwa mhla bakholwa bazotsho bathi ndifuna ukukholwa njengosibani bani. Khona utata apha ecaweni owake wavakashela apha ecaweni waseBhizana owathi yena akazufana nomfazi wakhe njengoba ekholwa nje. Caba umfazi wakholwa kuqala endoda iguquke emva. Uyatsho ukuthi umfazi wakhe wehamba ebutha ehamba ethini uthi akazufana umfazi wakhe. Uyamazi Mama Malisha utata wesebenza apha eThafaleka. Dinga utata usibani bani ndisebenza apha eThafaleka. Uthi akazufana umfazi wakhe uyabutha. Kusho ukuthi abantu bakujongile indlela ophila ngayo ungumzekelo ombi. Xa beqala becinga ke kholweni irongo bacinga ngawe. Kodwa ndinga eChristian family wonke umzalwane olapha angangumzekelo wamakholwa. Even if uzosafarisha, even if uzothukwa noba uzoqala ungaqondwa, be an example of believers. Uthi our lives are a Christ-like fragrance rising up to God, but this fragrance is perceived differently by those who are being saved and by those who are perishing. So awuthetha uviwa zigroups ezimbini. There's a group of people who are being destroyed and there's a group of people who are being saved. Kuthiwa ke sinjengesiqhumiso thina esinevumba elimnandi uKristu siqhumisela uThixo ukuze sinwenwe phakathi kwabasindiswayo nakwabo batshabalalayo. Next. Uthi iphunga laso liyabarhaxa abaya kwantshabalalo silivumba elimnandi elidlisa ubomi kwabo basindiswayo. Ke ngaba ngubani ofaneleyo lo msebenzi unje? Uthi to those who are perishing we are a dreadful smell of death and doom, but to those
who are being saved, we are a life-giving perfume. And who is adequate for such a task as this? Xa ungumzalwane amazwi akho xa efana nakaYesu. Hey, nina ngana abantwana bhekani mina lapha. Ningabheka umntakalili, uba nifuna abantwana zalana. Tshona itekisi zabantu abenika nabantu abantu. Ndibona nolwa lapha ubheka abantwana, uyaze lapha umntwana kwetini. Now, sithi ke bazalwane, make siye kwenye ivesi apho abafundi bakaYesu bathi kuYesu amazwi wathethileyo abakhubekisile ke abaFarisi. Bathini abafundi bakaYesu? Lamazwi wathethileyo ke tana abakhubekisile. Ndiya ekubeni ngumzekelo. Because abantu abanezi wena ubani umka odwa ne ane bacingela uba xa kuthiwa uthetha ungumzekelo ngespeech uthetha kungakhubeki kwamuntu. Uthi uYesu ningabanaki akasho uba ngizoyoxolisa ndithi ndiyawabuyisa amazwi endiwathethileyo. Uthi ningabanaka sonke isityalo angasityalanga uThixo siyakunyothulwa. Abo bazimfama ezikhokhela imfama, and ubinkwa imfama ikhokhela imfama bonke bazokweyela emseleni to siseno to those nango kanti bacawa apho abantu baphezulu. Lo muntu wabapha negoda lo kodwa ehlula ukufumana ivesi. Ingathi umzekelo wasesalon babi nani kunzima iphi ivesi? Yebulu Blomko izoconnectela abantu apha kwi-extension akho shona bisena password efanayo. Matthew 15 verse 12 anazi banina nenzana phezulu niphuza uGavini. Okay, niphuza kuthiwa sesitoni ubutywala balapha embobeni nomtha. Awuna sihlobo zasiphuza batyala. Yani bazutywala obulapha obenziwa ngesonka. Ingathi kubiliswa isonka kube sekuthi umbilo waso. Sisitoni isiqatha man. Baphuza isiqatha abantu bapha phezulu. Kuthiwa then the disciples came to him and asked, "Do you realize that you offended the Pharisees by what you just said?" You don't offend people intentionally. Awuhambi ukhubekisa abantu. Kodwa because andifuna uba ndithi iba ngumzekelo ngentetho, ndithi iba ngumzekelo onjengoYesu ngentetho. You don't just become a convenient example. Uba ngumzekelo ngokuba uthethe njengoYesu. Kuthiwa basondela kuYesu abafundi bakhe bathi kuye, uyazi ukuba abaFarisi bakhutyekisiwe intetho yakho? Uyayazi loo nto? Ndiyacinga xa kuthiwa ndiyashumayela kukho umuntu ohleli phangasemva. Phangasemva abantu bayavakala into abayithethayo phaa nomtha. Ndithi ngondishumayelayo bathi amen abandoyikayo apha ngaphambili. Kodwa ezazi phangasemva ziyayithetha inyani. Kungalula ngoba uzotata umfundi ziyazi ngushumayela kukhwebisile ukurhalela impama. Abangaphambi bathi amen kunyanzelile xo lapha uzuyibize enye into ecana sinalo le igama. Sino amen qha. Ngubani oyilaze le igama? Isatha uthi amen okanye uthi hallelujah. Ubukwabize le igama legama loThixo loshelo. Sithi basondela kuYesu abafundi bathini? Uyazi ukuba abaFarisi bakhutyekisiwe intetho yakho. Ngobani abaFarisi? Ngabantu becawe. Kusho xa ngumzekelo emakholweni kuzoqala kukhubeke wona. Kaba into endiyiphawu leyo mchagele. Ikhonto yonayo. Okhwinto angasayone, ya yenza. Uzodakhathale wena alala. Now, ufunana lapha ecaweni senze nje izicawe ngene izibone izicawe uba kuye kubiywa apha. Ungene egate. Aningazibona ipulpit zayicawe ungene intoni usino unjani nabe ecawe usino. Imost yecawe kulenda kuyabiywa apha umshumayeli uba ngapha ya. Xa engena ungena egate umshumayeli abe sevala. In case ukuba khona abaFarisi abakhubekayo ngamazwi zabafuna atsiba igate pha.
abelungisa ikarati umshumayeli. So sithi ke xa ungumzekelo ngentetho yiba ngumzekelo ofuze uYesu, be a Christ-like example in speech. Then kuthiwa ke basondela kuye abafundi bathini? Bakhutyekiswa abaFarisi. And abantu abakhubeka kakhulu xa ufana noYesu ngaba bazibiza abazalwane. And uYesu ubakhubekisile abantu abazibiza abazalwane kunamahedeni. And Paul uba nami bandihlonipha nje abantu abangamahedeni amahedeni ncam. Ndike ndibona xa ndifika apha egarage fundisi nendingabaziyo. Fundisi xa ndifika kwezi zisindisiweyo umjungulu uyasiqhela. So that's why noYesu pha wakhubekisa kakhulu abaFarisi. Andikhumbula ivesi ekuthiwa kwake kwakhubeka amahedeni kuYesu. Kangoba amahedeni ayengakhubeki kuYesu kwade kwanqanda abaFarisi bathi hayibo kutheni ehlala namahedeni. Wathini uYesu? Ugqirha akafuneki kwabaphilileyo, ufuneka kwabanjani? Kwabagulayo. Which means abona abantu bazokhubeka kakhulu yimpilo yakho efana noKristu ngaba bathi bayakholwa. Ndithi ke ngohambani ezikolweni, emisebenzini, emakhaya, kuyo yonke indawo enikuyo fuzana uYesu ngentetho. Ningayitolerate nonsense, ningayinyamezeli inqalo, ningahambi imingquzo, nithethe against imingquzo nokulandwa kwabantu abaphansi. Abazalwana abaninzi ke bathi hayi, it's none of my business, I'm minding my own business. Into yabo nami ndizinto yabo. uYesu engenayo lonto. uYesu was confronting everything engafunwayo nguThixo. Ndithi ke ngoku yiba ngumzekelo kumakholwa ngendlela othetha ngayo. Eyesibini into ethiwa yiba umzekelo ngayo, siphinde emva kaloku 1 Timothy. Befana seniyazi ngenhloko nani ngoku. Yiba ngumzekelo ngantoni? Ngentetho. Kangangoba xa ungumzekelo ngentetho awukwazi ukuvana nomntana walapha ecaweni ajole aziwe nguwe uthule. Xa ungumzalwane uhambisa indaba ngaye wonke uSathane ozibiza umzalwane apha ecaweni. I-Christian family funeka ibe libandla elinyulu lisenziwa kukuba siyathetha ngomlomo wethu. We speak against evil conduct. And enye into ebendinixelele yona tsimtsim nani nonke apha, ndithe xa nimbona umzalwane ubuyehla endaweni yakhe mxelele. Yembemi ngathi uyehla ngoku. Xa ndayixelele nguSiphozi iyafakaza ngofuthi. Nalingu thamba lo mfana kwaqhamsa. Usipha watsho wafakaza emva koko. Zophinde ndiyomlanda futhi. Because ndizimisela uba ndibe lilihlo likaYesu. Ndibe ngumlomo kaYesu. uYesu anqande abantwana bakhe ngam. Nina madoda sanutyhafiswa ngabafazi lapha. Qhambe nawe soyinyiki lapho ngenathamba. Qhitywa ngumfazi. Andikeni wabona most yamantombazana ebesindisiwe uba xa setshatile avelehle. Uphala uba lo muntu ebe radical. Andazi noba kwenzekani nesimo senyokana. Ingathi inyoka iyafa xa izala kusho abantu. Kwenzekani nesimo senyoni? Mantombazane, yintoni liba ngibani sotshata nevele nibe ngomama kanga? Sekuzima nokuasharisha uyawundukuza uhamba kancane ngathi ingwenye ngathi indlovu. Yintoni lenza libe nesimo sendlovu nisotshata? Uphala bekulula umuntu bagijima aye ku-technical team, nowhere zaba bagijima ne-microphones. Ubuke wenda ugqibele i-microphone siyofuna omnye. Yintoni ithethwa ngalamadoda enu? Yintoni ithethwa ngabafazi benu ile inehlisayo? Imama ke sethi nyani bazalwane anibaboni maprinsana abantu most asithethi ngawe sujonga wena. Xa nijongile jikelele aningababoni ba abantu besotshata bayatyhafa. Bayeke ushering. Bayeka nokugxoka into zomnikelo. Abanye bade bacele nezikhundleni zasecaweni uba ndixake kakhulu efamilini yami ngoku. Ndicela ukuba excused angeke ndikwazi ukwenza umsebenzi kathi konke. Yintoni le? Omnye uPaul ba mhlambe bekwi sound system. Setho generally. Umcakelo wabheka ngapha. All right. Ndiyancokola ane.
uthini uyabona indlela agijima ngayo umoyezana ngangachata insikelelo uthini umchagelo umafrinsana uMaprintsana tata bekhala ngeke kodwa xa ndibona mama kaGeshe egijima dlala umafrinsana umafrinsana usekuworship team umuntu esimaziyo wayeka worship team xa sezozeka ngusicishe uyekwa worship team usicishe sometimes ngoba nabambona ngoye worship team usicishe simazi kahle kwathi nje ngoba sofika unompha wathi sathi wenzani ndiyancokola sili kwenzekani into onle nithetha apha emtshatweni kami general kabantu ungathetha lobu uzoyithetha kodwa ungabi confined tata mina ngicabanga ukuthi iziyabuya emshadweni tata ingqondo iya ibancinci ziningi izinto eziye zifune attention ucinga kakhulu kanti xa usingile awuna stress salutho okay sebevile kabakuleqa emshadweni iyadleka tata amen bananza nohamba nobuya nihamba kanje emshadweni kwathini so kusho ukuthi ifuneka uzama ukulwa against these things lele Amen, Dad. because befamba utyhafa xa umithe usozala ube right yes lele Amen, Dada. I think, in my opinion, I don't know, I may be wrong, but I think kukhona like stereotypes that are attached to abantu abachatileyo, more especially kabantu bohlanga lethu. Umuntu ochatileyo like fanele abambe isidima. Umuntu ochatileyo fanele abe ngumama uMarhawu, you know, all of that. So I think those are some of the dynamics. Abantu fumanisa out of hearing all these different things, angabi sabi nguye ke ngoku uba bendingulili othanda ukuthi nokuthi, then out of what I hear I stick to that instead of uqhubela nomama bolesine ngoku ulila weshiphapha bambuza idlila indoda kodwa xa indoda yakhe kudala yabisidla apha ecaweni iziphakela ungahlali phansi indoda ingadlanga anda noba should le ndoda yakho seshiye bathi umbeleka nini umbeleka funeka ndoda uyibeleke ngoku phalwa umuntu kunzima uasharija because funeka leqa kitchen awuphakela indoda kumane kubuze eziya udlile utata ugense uhleka kanjani wonwabe kanje engadlanga udlile kusho ukuthi ngoku kubizwa utata ugense kubuzwa nomntwana kuyaxhuliswana leqani leqebeleni likamama so ndizama ukuthi ezi stereotypes ezitsho ngulili kangaba khona umuntu sake sabona indoda igida kakhulu andisakumlo kangubani uyabuza uba laa ndoda igida kanjeni ubuthini umfazi wayo umuntu uzinikele ugida laa ndlela wegida ngayo ngoku engakatshati kuthiwa uhlaza umfazi and ukuze uphawule nangoku amadoda especially apha emampondweni kungcono kwaZulu emampondweni indoda ibikhalisa ikeyboard isotshati iyayeka uba ke kwabona indoda seyitshati likhalisa ikeyboard kuthiwa la tata mdalanga wenzana ekeyboardini into yabantwana and omnye nowe beasharisha esotshata nje uyabuza ohlala phansi uzogcina andaba ngamandla utekitisa abantwana noba kwenzekani so kufanele xa umzalwane ube ngumzekelo intetho yakho wena mfazi nqanda indoda yakho tata phinde ekhwayeni andifuna uba i-cause yokwehla kweministry uba ngabe beyiasha cela uasharishe tata yiba ngumzekelo ngentetho thetha into ebingathethwa kuye ibingathethwa nguYesu kumuntu ohlala naye kubantu ohamba naye nabo kubantu okhonza nabo makangabikho umuntu owehlayo kaba ndiyatsho ndiyabhesha apha ecaweni akekho umuntu ozokwehla ndimbone ndithule noba uzova kakubi kodwa xa sesiqhawulana pha ezulwini uzondibona uba ndathetha njengoYesu and uYesu xa selembona uba udropha kakhulu uPawulos Petros wabona uba hey le ndoda inguPetros yave yadropha kanga sendizohamba mave ndiyiphoxe enzela uba ikhuthazeke suka kumsathana you are stumbling block so wena mfazi ndini ungabe si-stumbling block endodeni yakho kwiinto zikaThixo efamba uyazenza nawe ndoda ndini nawe mntwana ndini nawe mzali ndini qiniseka uba ungumzekelo omhle kumakholwa elandela into in life
I think ifitha kakuhle la verse ethi our lives are like a Christ-like fragrance. Ubomi bakho mabube ngumzekelo womzalwane. Phila iBhayibhile. Iba incwadi ebhaliweyo efundekayo. Niyazi ba kukho abantu abathi xa befika ecaweni maprinsana abakayazi umahloko phakathi kwevesi nechapter. Abo bantu they need i-role models. Abo bantu badinga abantu abanempilo eyiBhayibhile. Niyazi Mpumi xa ndicinga ngoYesu I really get intrigued. uYesu kaloku impilo yakhe yabhalwa. I-obituary kaYesu yabhala kwincwadi kaIsaya, yabhala kwincwadi yendumiso, yabhala kuzo zonke incwadi zabaprofeti. Uthe efika uYesu wafika sele ibhaliwe indumiso ethi ifriend yam indingcashile. Niyakhumbula lo verse? Babi vuvuzani lo verse. Ethi my friend whom I love, something like that, has betrayed me. Kwakuthethwa phaya ngoYesu ezoncashwa ngubani? NguJudas. Yabhalwa engekazalwa uYesu abe ngumuntu. uYesu kuthiwa waba njengemvu eyoxhelwa. Leyo vesi ibhalwe uYesu engekazalwa. Xa efika wafike waphila is prophet. Kutsho ukuthi uyakwazi ukuphila impilo predetermined. Impilo yakho ufike uyisqueeze to what is written in the Bible. So eyethu kwiprofesi asizuba ngabo oMesiya. Kodwa siyawazi amavesi ubathi masithini. So kufanele ke ngoku utshintshe your desires, utshintshe your plans, utshintshe everything iyofita eBhayibhelini. Kuthiwa waba njengemvu iyoxhelwa, kuthiwa zange atsho lutho. He said nothing. Which means ngexesha uYesu bamenza yonke into athuleyo pha. Akathulanga kube ngenanto yakuthetha. Uzalisekisa into ibiselibhaliwe ngaye. So ndizama ukuthi xa kuthiwa ke sifana noYesu, masifane noYesu ngokuba impilo zethu siyozenza ziconforme to the scriptures. Xa uthetha ngokuconforma kudla kwenza umzekelo xa kusakhiwa iblocks. Xa kusakhiwa iblocks andithi kutshintshwa i-concrete ilantuka. Andithi kudityaniswa isanti necement nelitye. Zixove zonke zihlale pha kube sekufakwa ibox ethile. Zithathwe zizongcishwa ukuze zithathe ishape yebox. So ebefama umzalwane uyazazi uba esoguquka. Izifiso zam, i-dreams zam, amandla am, yonke into endinayo ndiyoyenza iconforme to the shape yamazwi atshoyo. Kuthiwa even my close friend whom I trusted, he who shared my bread, has lifted up his heel against me. Ewe nesihlobo sam esisenyongweni ebendisithembile nditsho kanye eso sabelana ngeqhekeza lesonka naso sindivukele. Ibhalwe phi lanto kwiTestamente endala. Kodwa niyakhumbula uYesu ba wathi ncethetha ngoJudas wathi lo ndisithe nkxu kunye naye isonka. Which means uYesu he lived the fulfillment of scriptures, fulfillment of prophecies. Sithi nawe ke your life should be a fulfillment of verses. Qiniseka uba uzama kangangoko uba ingabikho into empilweni yakho ephikana nentando kaThixo, ephikana neverse. Then ilife yakho mayibarhaxa abathile. Ilife yakho mayibe sisiqhumiso esimnandi kwabasindiswayo. Musuba ngumzalwane othandwa ngabantu bonke. Kuthiwa ke iba ngumzekelo ngentoni ngelife. Be an example
in speech, be an example in life. And into endiyiphawu leyo, most yabazalwane bathetha kakuhle kanjani? Amazi abo amnandi. Kodwa impilo yabo kangaba abanye bade bebe ngabashumayeli abadumileyo. Ndive amahle mcagele ade ukho abashumayeli abathi xa bemenyiwe bayoshumayela kufuneka uba mlungisele intombi azolala naye. Ewe kuthiwa xa ifikile i-guest speaker awuyilungisele i-yogurt qa. Uyiphatheka thatha into lento i-fruit basket. Indoda umshumayeli umnika i-fruit basket bese uzisho uba intombi iphaya ke kwa room number. Anizazi nje indaba kanti niphilaphi? Banjalo abashumayeli kuthiwa ungamncishi nanku uSli ngathi wayiva somewhere. NguWesley? Kusino nika noSino atsho. Ubheke phansi ke mntana mbune enhloni. Okanye uthi kula mfana wecamera uthi kwathi wani noba seyilibe ngamuntu wesisho. Ingadoda uzondibethisa. Bangumzekelo. Okay. Speech. Okay, hayi ndoda kuthiwa wayebulisa omnye caba uyam-introduce ke komnye. Omnye uintroduce lo mshumayeli komnye. Yes, uba ndim ndi-introduce uzi ku-owam, then ke ngoku wamtsho ukuba hayi ngumfundisi lo kodwa ungamncishi abantu besifazane. Ungamncishi ingane. Uyava? So that's why nisithi kulula uba umuntu athi ndingumzekelo ngentetho anishumayeze nilile anishumayeze nimmeme kanti akancishwa ingane. And inoba abantu bangancishwa ingane bagcotywa nasesihogweni. Usathane uyancedisana nabo xa beshumayela ukuze babe powerful because isermon yabo ayifani nelife yabo. Kuthiwa ke wena yiba ngumzekelo in speech uphinde ube ngumzekelo ngelife. Koveze lapho 1 Timothy. So kusho ukuthi ke ngoku that's why nisithi kuni bazalwane funeka sikwazi ukuthi emntwini xa ndifuna uba ngumzalwane funeka ndibe njani. Ungabe uyotyhila ivesi adazi nguvesi bani kanene yiba njengam. Kuritsho kanjani yiba njengam. Kuthiwa ke be set an example for the believers in speech, in life. uYesu ke wayitsho lento ku Matthew 23 verse 15 aphathelwa ngabaFarisi. Uthi abaFarisi bangabachazi bomthetho kaMoses. Yiveni into abayitshoyo. 1 to 3 verse 1 okanye verse 2 okanye verse 3. Vezani lo verse 1. Waza uYesu wathetha nesihlwele nabafundi bakhe. Next. The teachers of the law and Pharisees sit in Moses' seat. Esithi abachazi umthetho nabaFarisi banegunya lokuchaza umthetho kaMoses. Ke ngoko kuveni nikwenze konke abanokuthi banixelele kona kodwa ukwenza ze ningenzi ngokwezenzo zabo kuba bayathetha baze kwabona bangakwenzi oko abakuthethayo. Lo mfundisi ekuthiwa angancishi izingane nicinga bepulpit wayitsho lonto uba amen bazalwane ungancishi izingane xa ungumntwana kaNkulunkulu. Zangayitsho lonto andithi. Watsho enye into epulpit kodwa ilife yakhe yabo isitsho enye into. Sithi ke ngoku gqitha kwilevel yokwenza ubulungisa for the sake of being righteous. Yenza ubulungisa ukuze bafunde kuwo abanye ukuze ube ngumzekelo. Naxa ubhala ipledge apha ecaweni sayeka nomtha uba ipledges zibhalwe encwadini ngenxa uba kukhona abantu abatyhafisa abantu. Paul uba umuntu ozopledge emva kwakho uzovela ehlisa. Kaba umamodzo wakho ayehlise yakhe. Ehlisizwa ngumzalwana lapha ecaweni. Asifuna ukwazi uba yayingubani. Umamodzo uyayibalesa mos andiyitsho kuba
uqhela ukuyisho naye sewayisho kabini apha ecaweni efakaza apha so ningathi nezenu ndizozisho ningathi noyike umama Mods uthi wabona lo muntu ngoko ke sino ipledges sasajikele sincwadi abhala usino abhala umpazi abhala unomtha andithi yamazi unomtha iprofessional usebenza kahulumente usebenza kahulumente intoni intoni uyi-HR eshantoni uyi-HR hayi ndifuna la gama HR ntoni ndifundile nami HR development practitioner akwazi nokuyibiza umfundisi umama uSox ipension umama Mods uhola inkamnkam now xa efika umama Mods unomtha ebhale 100 rand umama Mods ebeze ezobhala 500 usafika apha ecaweni not ecaweni usafika enkolweni ufika kwi developmental HR development office HDO is it HDO udibane HDO iHDO ibhale 50 rand ebeza ne500 lo wenkamnkam ube ngumzekelo unomtha apha no whether intentionally or not kuthi ukuthi xa sele udala usindisiwe uzstretcha more xa kusenziwa into zecawe not even for the benefit of the project also to set an example uba ungakujonge uYesu the extent awazisa kuyo ezistretchela uba ngumzekelo ujonga uPawulos iextent abastretchele kuyo ukuze kungatyhafi aba bajonge uPawulos but kayina ngxaki ke pledges apha ecaweni but noba sekuthiwa uyibhalile i50 rand yakho nomtha but mangabe ncokola ngayo apha ebantwini yosixake gqithi ndive ndabona faka 25 rand ndabona befake 20 rand last time ndave ndambona utata ephinde evaze enye ivideo ndabona le 5 rand ke uthe ndisagqiba ufaka 5 rand ndabona enye ivideo abantu uyifaka ndazithulela ngeke mna mantaba kwethu mna ndifuna nje uzixhatshazana ningothonqo utshotsholo lomntana wasebhizana khona umntana wasebhizana wathanda ngothonqo mna nje andifuni nje ukucingelwa ngomnye umuntu owalapha ebhizana omnyama onezinye niyamkhumbula lo mntana ngixelele phofu ke fana kazumazi so ndithi ke kuni nami nje bantu ku JJ ngoku xa ndigqiba ukufaka ivideo pha enye imali endiyifakayo sube ningazayifaka uba ndinayo ndiye ndiqonda uba ye mandisete the best standard ngokwamandla am ewe ndizibonise ndifake 500 ndibe ndisawuphukuza zoyithatha bethu ingxaki ngoku andisekho kwilevel yokunikela ngoku sendikwilevel yoba ngumzekelo ngoku nawe famba ngoku sokuyilo level yokuba kubekho aba bafunda kuwe and ke sometimes kuyenza ungabi nayo nyani imali ufake 100 rand pha kodwa intetho yakho ibaphushele ko1000 abanyaba ndizama ukuthi onosoloko uzistretcha ungenayo into kodwa uyakwazi ukuba wenze enye into kodwa ustretche ngokuthetha uthi ubacacisele ubabonise kunzima kakhulu kum abantu abaguquke emva kunawe bafunda kuwe whether you like it or not into ethethwe nguwe it means a lot to them sithi ke ilife yakho mayibe ngumzekelo mayingabe ngumzekelo nje mayibe ngumzekelo kaYesu number 3 kuthiwa they don't practice what they preach abaFarisi amen ngapha nalapha phakathi nakwelicala senihala ukudla kuba kuyi conference okanye nimamele serious li kuthiwa nimamele serious noma kuthiwa nimamele seriously li okay kuthiwa ke okwesithathu set an example for believers in love indlela othanda ngayo xa ungumzalwane khula eluthandweni uzibona njani ubuyakhula eluthandweni lwa uzibona ngokuba uthande more than your group kaba otata abatoyito yapha ecaweni wena Nziya
Ndabaphawula ubaba noSathane abadala qha ndangamqondi uSathane ndambona late. Ndake ndayitsho kona once ndiyakhumbula. Abatata uba sinenkomfa. Xa kuphuma inkomfa ababulisi kwamuntu baphuma kule minyango. Bayoma phaa ezimotweni. Thina sibhizi apha sibulisa omama nabantwana sibhizi sibona singumzekelo ngothando. Kutsho ukuthi umuntu ofika apha ecaweni mamalishi befamba ubona umzekelo wamakholwa ngothando lwethu. Kuba uluqhelile uthando lwefamily olukhetha abafundileyo nabanemali. Fanele xa ifika ecaweni athi yo xa ndifika eChristian family ndibone inhlobo yothando endingazange ndayibona. Ukwamkelwa endikufumene pha, ukuhlonitshwa endikufumene pha. It's a different kind of people. You should set an example yokuthanda abantu njengoYesu. Kangangoba xa ungumzalwane wenyani igroup yakho ukhe uhamba ungayibulisanga xa ungumzalwane wenyani kuba ububhizi being an example to believers ngothando. Taduxhami xa kuvalwa inkonzo subulisa uthatha Malimba omqhelileyo yiya kumuntu ofika apha ecaweni ongazange umbone uyoba ngumzekelo ngothando. Umzekelo wothando luthando olufuze uthando lukaYesu. Uthando lukaYesu embraces every class lonke uhlobo lomuntu uthando lukaYesu. That's why namahedeni ayide be comfortable around uYesu kodwa uYesu abesazi bazizikhulane ezi. Ndiyayiqonda ukuthi ikhona into yemini esixhinileyo and this must xhinile especially kwi-evening services. Kodwa ingathi noba uyaphuma ungangaphuma ubulise ifriend yakho le. Uveni? No, uba ngaba uphuma uxhinile kha ukuphume uxhine ugile unakhani lo ngesifuba. Susolo ugile utala uchaga ifriend yakho kokho. Yiba ngumzekelo ngantoni? Ngothando. That's why sithi i-righteousness awusayenzi for the sake of righteousness. Uyenza ngoku as a lesson to others. Ngoku nabantu mabatsho bathi yo usibani bani open man uthanda bonke abantu. Kabani ke ndajonga iifotos kaLindi andikho sure ubuye ezulwini ningathi ndimfaka ezulwini. Ndike ndajonga iifotos kaLindi ebezifake kwi-status recently andabo sisekhona status kaLindi andijo ubefote no akho befote nomlungasi wafaka esakhe efote no Khulani kanti uyibone kaKhulani kodwa ke uyibonile wena. Waphinde wazifaka efote nosisi kaChuma ni bakuchuma ngosisi kaChuma banguzi uzi. So ndijonge ngokindlela emengayo uLindi. Abantu uLindi ugwencele kubo bonke ngokufanayo. Ubagila ngala makeup xa ubuliswa nguLindi nje. Kufuneka uphathe ichef. Noba ubulisa utata uMalimba imakeup igcwala ubuso. Uza kulo imakeup igcwala ubuso. Ungazi ucimba uthanda amadoda. Uzombona xa sebulisa uSlee same posture. Uya kuNomtha same posture. Uya kuMama uMomoti same posture. Yilelo thwa ukubonakalisa uthando. Ungathi abantu ucawa nabo abanye bagila ngexhalaba ngegxalaba abanye bagcwala isifuba. Iba ngumzekelo ngothando. And uthando lwakho lungabi dangerous. Mabazi abantu ba uyakwazi ukubabonela affection kodwa ungazulala nabo ungabahaleli kuba ungumzekelo unothando lukaYesu. Akho mtshakazo wakathandwa nguYesu wahalelwa nguYesu. Akho volunteer lakahalelwa nguYesu kodwa uYesu welandelwa ngabesimame kunotata. Though abafundi bakhe baba ngotata. uYesu kaloku kumuntu ongusisi nalo wamesula inyawo. Wamgalela amafutha alingana umkholo wonyaka. uYesu zangathi Yesu uniphatha kanje bayothina abantu. Bade batsho abanye ucaba bayazi basisifebe lo mama. Bathi kanti ungumprofeti kanjani? Bebe ngumprofeti befanga uyamanzi bahlobona lo wesimame lo. So ndizama ukuthi mabake bafika abantu eChristian family. Babone sibabulisa sibathanda njengamahedeni kodwa thina singabahaleli thina. Kodwa thina singazujola nabo.
kodwa thina singazibamithisa. Uba ngabe besuka le ngaphandle bemmithisa bambulise njengathi abone uba thina simbulisa asiyi kulanda ubaya kuyo. Sibe nomzekelo wothando luka Yesu. Sithi ke uthando luka Yesu ulubona ngokuba wena subulisa igroup yakho. Uyabona obabi abafuna ugqibele ngaphandle ba udibena bendleleni. Kube intsakansaka nje ube yesuka apho usuke uyozikhethela udumo ozithupha uhambe kuba ulate. Okanye ungenye imini uyokhetha uNeli phuma uhambe. Ngenye imini uyokhetha nje umuntu ongamqhelanga ngalondlela awenzi irighteousness qha. Kodwa ufundisa abantu bafikayo apha ecaweni uba thina sifana noYesu sinje. Xa kuthethwa ngothando simkhombe kuwe. Thanda njengalowa. Thanda njengalowa. Benibuzile ubulindo usenazo nezistatus nithulele into lapha. Khosijonge. Jonga nezistatus zikalindi phela ubusathanda akusekho nto. Iyephi nikholwa kanjani? Kuthi inengxaki network apha ecaweni. Oh. Zeza phezolo akana kwanto. Yima sanuphendula ngena network. Aningomzekelo omhle ngespeech. Akabonakala ubona kanjani ulindi xa ngena network. Usitheleleni lo ntshumayela ngayo. Na vena sithi ulindi ngumzekelo ngokufihla. Ndiyancokola. So ndithi ke ndiyenda ndayicinga nje lonto kulindi strike ingqondo yami ayima. Lo mntwana uyazi uba ulindi noba ngubani ozohamba pha kwakhe ukhubeka ngokufanayo ebantwini bonke. Akafuni usibani banahambe uthi usabona ngathi akafunanga umpazi uyambona naku nomtha akafuni ngokufanayo. Sithi ke ngoku iChristian family there is a love that we practice but there is a love that we need to display. So you've got two responsibilities, both to practice love and to display it. Sinamaxanduva amabini uba uthando sulwenze. Siphinde noxanduva lokuba ngosilumodele uthando olu ukuze bafunde ukuthi abantu how to love. And ndiyayithanda nje lesivana ngayo, ndiyathemba imiphako siyidla kunye. Akomntu ufihla umphako lapha ninike sobolile abesemana ombele. Kunjani? Kunjani? Khawubambe sino. Siphana imiphako kangoba kukho nabazalwana apha abandichaza gqithi. Ingathi usino ukayenze lonto namammods ukayenze lonto nomnyanga ayisho xa kayenze abantu abakwethu. Nina niyonqena ukusho into enhle ke nayenza. Lento ba xa ebezoya enkomfeni angayi anike umuntu baye. Ungatsho nawe lo uthi ndike nditsho nami. Babini cha abantu abakabenze lonto abecaweni. Unomtha yes ukayenze. Kuba nomnyaka ayenze athi ndofakela ohambayo. Umama Malishi. Asinala abantu bakunini mama Malishi. Izobetha umama nazi. That Malishi. Yes umama Malishi. Odwana yes odwana. Bantu abakuthi asiziqhayisa apha sizamukwe ukubonisa abantu biyenzeka lento. Kaloku sithi ubulungisa nomtha uyabenza uphinde ubudisplay. Musana ublackmailwa yilavesi ethi ubulungisa benu musana ukubenza phambi kwabantu ukuze ninconywe. La vesi iadressa iintention ukuba sufuna ukunconywa. Noma kuthi uyenzile lo mpazamo ayithi uzoyesihogweni. Ithi ufincile umvuzo, which means there is no danger engako. Because most yabantu abenza into ezinhle abafuna ukuvela. Kanti uPaulos apha ubeka into ethi musukuba likholwa qha elikholwa kakuhle but also display okukholwa kakuhle bakubona abantu. Siva khona umfundisi apha obesenzelwa appreciation or something. Kuthiwa unikwe imoto ye1.2 million. Enikwa abazalwana abathathu. 3 besibaliselwa kumuntu ebesihamba naye. 3 yabazalwana wakwacawu lo cawuziya. Nenza banibuze kuye hlebele friend yakho. Wonke umuntu ozifunayo kwezigcwele pha kuziya ke. Ewe. So lo tata unikwe nje enhle iMercedes Benz enezitulo ezijikayo abantu babhekane. Ngaba iV class or something.
1.2 million xa kusho abantu ngabazalwana abadibaniselene bayi3. Ndithi ke ngonathi singadisplay asizuzikhuphi 1.3 million thina. Into esizoyenza thina khweza umzalwane. Andizukwazi ukuphumelela kangaba abanye basube sebebhatele baze bavelelwe ingxaki. Esobevelelwe ingxaki athi dala umfundisi andizuba sayibuyisa le mali. Lo mzalwane okhwela ngemali yakho akabonanga mzekelo wothanda. Because ngoku umthande ungambiza ngagama uthe ndizonika umuntu. So ndizama ukuthi ke uba ubusoyenza lonto yenze impela yazi uba ubulungisa abenziwa qha but buyabonakaliswa. uMateyu chapter 5 uthi uMateyu chapter 5 nina nilukhanyiselo lesabathi something like that. Umzi omephezulu kwentaba unofihlakala kwaye abasibaneke isibane sabo basibeke phansi kwetafile basibeka eziphathweni saso ukuze sikhanyisele bonke abantu kube sethiwa mayibe njalo. Let your light so shine so that people will see your good works. That Malish, they will see your good works and glorify your Father in heaven. Which means you've got a responsibility to act righteously. You also have a responsibility to show that righteous living. You are the light of the world. A city on a hill cannot be hidden. Nina nelukhanyiso lehlabathi umzi ophezulu kwentaba awunakufihlakala. Next. Asibe fast lap. Kuthiwa ke kanjalo isibane asilunyekwa siqhutyu sitheni siqhutyudelwe ngethunga koko sixhonywa endaweni yaso sikhanyisele bonke abasendlwini. Next. Makukhanye ngokukwanjalo ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze bathini bayibone imisebenzi yenu elungileyo. So xa umzalwane right wezi musuku soloko uba right kwi secret. Musubonakala kukhona abantu abathi xa bephuma imali bahle befumbathiswa koko mamalishi kuba babambe la versity into yenziwa ngasekunene mayingaziwa ngasekhohle yonke imihla iyobonwa nini lento yakho. Umzekelo ngaphecaweni sinotata wanikela inkomo oyi1 oko sabakhona wanikela inkomo ezingaphi eyi1 enenkomo ezingaphi yena ezintathu. Kubani lo percentage wanikela 1/3 yonke sayibona akayitsho yena ndiyayitsho mina because kuthiwa we have to show our good deeds. Into ayi-addressayo uYesu pha bazalwane uaddressa i-intention yokwenzela ukubukwa, not i-intention yokuba exemplary. So yenza into sili utsho uyitsho for others to learn ukuthi ayikho seBhayibheleni kuphela kodwa ukhona umuntu onjengathi oke wayenza. uJames uyabalisa pha ukhuthaza ngendaba yefaith and prayer. Uthi kubazalwane uEliya okanye uElisha uthi uElisha wayengumuntu njengathi kodwa wathandaza ubivula inganethi yatsho yanganethi. Waphinda wathandaza uba mayinethi yanetha. Uzama ukukhuthaza ukuthi nawe yazi ukuthi ungathandaza zenzeke izinto sanokuzidela xa nithandaza. So nizama ukuthi into xa itshiwo eBhayibheleni yake yenziwa by a mortal being like you kululu buyibona ubuyaphileka. Awunosolo kuphila ubungcwele ubufihla. Siyevana? Yabona umzekelo kukhona abantwana apha abaziphethe kakuhle abahlonipha uThixo abane life right bangama virgin abambelala nazo zonke izithunya zika Satan phandle. Kodwa lonto funeka bayithini ke ngo bayifihla. Mhlambe kenza bayifihla ngenxa babona abantu abangathi bane potential okudlwengula lapha ecaweni. Andikho sure ngizova ngawo. Abantu abenza into ezinhle bayoyika that mali ukuziveza. Noba so bancoma bayablasha. Ingathi intombazana yakudala izenzi ngathi ayifuna ukutshata ifuna imutha bayamutha bonke abantu abenza into ezinhle xa ubancoma mamalishi bayamutha yini utata dacho
kuthiwa funeka bayithini imisebenzi bayibone, because life yakho should be an example, your love should be an example. So you practice and demonstrate. Practice righteousness, also demonstrate. In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father. So sithi mabalubone uthando. Next, bangumzekelo wantoni? Sekushiyeke 1 kwabantu bafuna ntendiyeka. Amen ngaba. Ingakumbi abantu banxiba impahla ezidark. Abantu abanxiba impahla ezidark andisho kwelicala sina. Abantu banxiba impahla ezidark. Ndiyancoma. Kuthiwa ke in love uthando lwase-CFA malugqame, mabathi xa befika abatsotsi aba bejola gqithi bafebayo bangolewu, akubona umbulisa acinga uba uyamthanda ufuna ulala naye, abe sebona uba ndithandwa njengoThixo ba umpho xa ubethe kapha elidongeni uSathane utsho ngomlomo obuqukileyo buqakileyo lapho uzofuna ntona lapha xa noSathane namafufunyana okanye uzomripota kumnditsho, because andithi kaloku phaa elizweni mos ngoku akusatshuwa ndiyakuthanda ndithi umuntu uvele acela inamba abe selala nawe, uvele akubheke emehlweni nibe senincamisana nilala. So uzobona umbulisa apha ndiqhele kwakusakwa phaa kwaSathane abone simbulisa ngothanda ndiyibonile laa nto bukhona into endithandileyo phaa. Xa efika kuwe umdlavuzo ongathi yinja umbonise ubunja obu. So uthando lwalapha ecaleni mabe ngumzekelo, ungathi xa ubona inkwenkwe efikayo engathi igwaqa lapho uthi ngumyeni wakho. Thanda lo muntu lo ngothando lukaThixo uthi umyeka azihlalele ecaweni. Elandelayo, in faith, iba ngumzekelo in faith. Ndike ndakhunjuzwa umuntu ebendi-introducer namhlanje umfundisi uNkewu wandikhumbuza ngefaith yam ukuba besendilibele mchakela. Xa ndandisenza i-meal i-probation eMzamba ndandihlala emxhasweni phaa ndingenawo ndihlala endlwini enye, into yonke silala apho ngosenomfazi, yonke into sihlala apha ilikhitshi, but xa engekho umfazi ndihlala phaa ndibabalisela ke uba ndoze ndibe nomfazi ndizoba nomzi edolophini. Ndade ndatsho ngenye imini andikanakwanto ngoko kaba ube ndikhumbuza into endandiyinxiba, ndandithanda unxiba ishethi yam etshekhi endandiyithengile ne-leather jacket endandiyiphiwe kwenye indawo ndashumayela kuyo. Ndashumayela umfana wakhula ibhatyi wandinika i-leather jacket ebrown, nzima kabi sina. Xa sendinantsika umntu khulula anxiibisa, ya wakhulula wandinxibisa. So ndanalo that jacket ke ndithi ke ngoku kubo xa sele ndinemoto ndizothi ebantwaneni bam xa ndithi mabegqithisa isikhiya babuze uba eseyiphi. Kwelo xa ndiliphanana nakwanto ndizihlala kwancane apho ndibhatala amalini 350 if not 250. Kodwa ngoku ndiyazibona into senzeka, ndinemoto ezine ngoku phaa kwam sinomkam. Xa ndibuza isikhiya bangabuza nyani uba ese-Staria okanye ese-Discovery okanye ese-Ethos okanye ese-Franks, bayabuza. Ndayitsho loo nto ngoko. So kutsho ukuthi ke ngoku ukuba ngumzekelo ngefaith, ezinye iBhayibhile zithetha ngefaithfulness, ukuthembeka, but whether it's faith or faithfulness, thetha kuthiwa when you have the spirit of faith you speak. Kangaba machikani jonge lo verse biyavuma network ithi khona ivesi atshoyo uPawulos pha athi we have the same spirit of faith and therefore we speak. Uyazi xa uthetha izinto out of faith awuna depression. I-faith ikugcina unethemba, you've got a reason to wake up, because ulinde nje imana, ulinde nento ezisuka emandleni kaThixo. Besincokola nonkosi ebencokola namphofu ndathula ngokutata uXhami ancokolayo apha ukuba isikolo zasibekho kakuhle, kodwa khona ngosingakasibekho kakuhle isikolo kodwa nomsi unento yonke. Kutsho ukuthi uyakwazi ungamina sikolo ube noThixo, ube nezinto ezi-essential in your life. So xa befika ngoabantu be-depressed nawe uncokola ngendlela edepressa more, bavele bathi xa befika ecaleni bafika hayi sife sonke kubi kakhulu.
ilizwe liyabhubha. So xa singabazalwane masibe ngumzekelo ngefaithfulness okanye ngefaith. It is written therefore, it is written, I believe, therefore I have spoken. With that same spirit of faith, we also believe and therefore speak. Uyabona ifaith ekwenza ungaduthethe ayi faith half. Kutsho ukuthi ifaith yakho ayinawo nomsebenzi lo okuthetha ke. We have the same spirit of faith. Kanti kwenzekani? Kwenzekani ulamntu? We have the same spirit of faith that is described in the scripture when it says, first I believe, then I spoke in faith. So we also first believe, then we speak in faith. So xa ungumzalwane uthetha izinto ngefaith, not by knowledge of resources, not ngokuba wazi ubunantoni nantoni nantoni. Kaba ndiyacinga uba njeba kuzoplejwa ngoku sekupledjilwane ne-for i-God seekers. Kukho abantu akakazi azistretcha nokuzistretcha nange-500 ake athi ke kwi-half talents izoba yi-2000 ndine-faith yokuba ndingayichola le-500 into yakhe ihlele emgcini ngqo 1.5 kwayena babekuya ngokwakhe nge-1499 ungumntu we-minimum and less uhlele anything you andizoba nayo. Uyazi ukhona umuntu okatsho uba akaziba nayo imali ngo-October. Ngo-October ngeke ndibe nayo tu. I mean, how long does it take for God to change isimo? And you'll find that sometimes you don't experience miracles. Uphila life ordinary because awukwazi kuvulela indawo engaphaya kwe-knowledge. Khawujonga umzekelo utata wethu uAbraham. uAbraham kuthiwane wathi hlala napha sizohamba mna nonyana siyonqula then emva koko sithini sibuye kodwa wabezazi ba unyana wakhe uyombulala. Then kwincwadi yeRomans iyachazwa ukuthi uAbraham he believed that God can also raise the dead, which means uAbraham wakholwa into yoba noba ndimbulela unyana wami zophinde ndibuye naye. So ndikhalela ama-Christian family ibe ngama-Christian family ane-faith kangaba kulo nyaka uzayo nami nge-faith ndizoba ntoni into enkulu indlikela ingxikela. Hayi funa ingxikela afuna ndumeza angomzulu mna yintoni ngesixhosa akuzibhadlala simpondo yeso ayongxikela etheko kanti babe umhlolo lomxhosa maprinsana ayongxikela umdliva hayi into epotsoyile umdliva wepati injikitya hayi kumama umuntu wavele wawese entabankulu injike kuzofiwa nango. So okay ivane mna ke ngo ndizoba nesibhadlalala injikitya umdliva intoni buthi ngesizulu wena indumezulu yetheko apha ngoJuly next year ndizobe ndimeme abantu abaninzi ndizobe ndigqiba i-50 years next year nge-5 kaJuly yipati enkulu ngoJuly apha ecawe ndigqiba i-50 years ewe ndazalwayo intoni ebethe ndayigqiba ndigqiba i-20 years ndiordeyiniwe ndaordeyina ngo-2000 ndaordeyina ngo-2006 ndazalwa ngo-1976. So by faith sizawudla sityekeze and lula ke ukwenza abantu batyekeze vele uyifaka ipoison into baphalaze batyekeza in large quantities abaphalaze. So ndizama ukuthi ke ndithandaziseni ngoJuly ziyaduma then ngoJuly ka-2027 ke ngoku by faith soba nengxikela yetheko ngole-Christian family. I-Christian family yarejistwa ngo-2007 izobe igqiba iminyaka eyi-20 ikhona. Le holo yangena kuyo ngo-2017 izobe igqiba i-10 years yale holo. Kusho ukuthi siyadla eyakho ifaith ithi uyafa uhamba ukhomba amangcwaba ezotsha uvakashela ezotsha akho kwanto enye ndinganayo kanjani ipati kaloku kubi kangaka ibhajethi isezantsi bangasojonga usiba lwehlile
Uthini? Okuyazifanela nje. Hayi sifuna ifaith ngoku eyakhayo ngoku. Yiba ngumzekelo ngantoni bazalwane? Elwa eyakhe ifaith ithini sisi? Idabi yashona. Mamoza. Eyami faith dada ithi ngoDisemba nge-19th kaDisemba kulonyaka ngizabe ngigqiba 70 and ngizoyenzela lapha ecaweni anayo nesenti kuzawamandi kuzawugcwala izihlobo zami. Kaloku ezinansi ezipilani zenu zibale zikhawulezana izisho. Into ezokwenza nge-19 so vele siye kwa-cluster D. Kuyonyanzeleka kube ngoku hayikhisa abantu bayoyingenela e-cluster D nabo bantu bakho. Ithini yakhe ifaith mama uDali? Ithi uyafa ubizi kweleti. Uyabona. Hayi uyekeni mama uDali. Ane ithini uthenga ispeaker esitsha? So bazalwane, faith it keeps you going. You know, if abantu bangafikela kubazalwane abasoloko it's not a positive confession enjoy. Abasoloko bethembe uThixo for the life ahead. Bazi ukuthi yonke into enzobe ndiyiphila ngomso izobe njengoThixo esondla ononqane the sparrows. Kuthiwa I know his eye is on the sparrow and then I know he watches over me. Kaba kwamninga ndave di fast forward afike ngoku lo July. Asiye umzekelo okugqibela yiba ngumzekelo ngantoni phaya ke kwi-faith bazalwane ne-faithfulness, that is ukuthembeka. Funeka ube ngumzekelo ongumzalwane ngokuthembeka. But a-Christian family kwicala lokuthembeka shame I think andazi umuntu ongathembekanga. Next, and in purity. I-purity kuthini ke? Kukuba nyulu, kukungabi nabala, kukungabi nanto ingcolileyo. Wenza kanjani ukuze ungabi namabala? Amabala uyawagada. That's why khona ingoma ethi amabala onke Nkosi yami angcolisa umoya wami ndihlanze kuwo namhlanje, which means every time you come to church uthi Thixo ndivezele amabala angaba khona empilweni yami, ndivezele Thixo yonke into endingaba ndikona ngayo. That's why you'll find ukuthi abona abantu bangumzekelo kakhulu ngaba basoloko besiya kwi-altar call qho. Umuntu ohoye into yamabala usoloko ephakamisa isandla koko. Kusho ukuthi lento yokuphakamisa isandla koko awuphakamisa isandla kuba kuphakanyiswa ngathi kuvalwa inkonzo. Uphakamisa isandla kuba ufana nomuntu othanda ukuhlamba. Umuntu othanda ukuhlamba akahlambi umuntu kube selidakeni. Uhlamba kube sazi uba hey namhlanje during the day I might have sweated, I might have encountered the dust. There's a lot engaba endingcolisile. So yilento yenza nobuye ecaweni. Xa ungumuntu okhathalele ukuba nyulu, nobuye ecaweni awukwazi ukuthi kuthethwa ngamo. Because uyazi bafuna ukuthethwe ngawe kakade. Uyoxilongwa lelizwi. So sithi ke masibe ngumzekelo ngobunyulu, ibe clean into esiyithethayo, ibe clean into esiyiphilayo, ibe clean yonke into yethu ibe pure, ibe genuine. Sibe genuine Christians. So iba ngumzekelo ngobunyulu in purity. So sithi ke kuthiwa you should display your growth in sanctification by being an example for believers. Abantu masibakhombe kuwe ngo antini bonile references ebendizitsho ngoPawulos ude watsho wathi nawe Timothy awumncinananga ukuba bangangafundi kuwe. Andithi mabafunde kumndodwa ndinguPawulos, bangafunda nakuwe. Hamba uyoba incwadi ebakhubekisayo abachabalalayo. Hamba uyoba incwadi ebabusisayo abasindiswayo. Ikhona igroup ezokuthanda, ikhona igroup ezokuthuka, ikhona igroup ezokuncoma, ikhona igroup ezokwenyelisa. Hamba ke uyoba ngumzekelo. Now ndifuna ke sithandaze namhlanje uba uThixo akenze lamazwi kaPawulos aphila phakuthi. Sithi ebantwini
xa esithi umuntu lwa yena olwazi ufuna ndibe ngumzalwane ucimba uzoneza umzalwane ngelixeshana njengoAgrippa uthi wena andifuni wena wedwa ndifuna nabo bonke abantu abandimameleyo apha babe njengam and xa unjalo kuzothi uyazigwagwisa yiba ngumzalwane othi umzalwane ngumuntu onjengam and phambi uyitsho lonto kunyanzelekile uba sebenza nzima usebenza insindiso yakho working out your own salvation with fear and trembling, working out what God is working in you. So be an example in faith, in life, in love, in faith. I-Christian family ndingawonke umuntu ongazange waluva uthando makazoluva apha kule cawa. Wonke umuntu ongazange wabona ubunyulu ukuba phiyo Tata uxhamile into bendiyitsho yoba umthande umuntu wesifazane ungamncwasanga. Umthande with a pure heart. Umncome umuntu with a pure heart. And isithi inhliziyo yakho ukuze ibe phiyo uyayiklina wena. Ithi verse xa ethe wabonakala uYesu siyawugqibelela ukufana naye ku 1 John chapter 3 verse 3 if not verse 2 vezani lo verse yiyo ezongena pha kuthiwa bonke abanethemba elinjalo bayazihlambulula you know they purify themselves. Everyone who has this hope yokuba njengoko bendingumzekelo omhle kaYesu xa ethe wabonakala uYesu ndiyawufana naye kuthiwa ke ukuze sifane noYesu if we have such hope we purify ourselves just as he is pure. Jesus is pure. Ubufana noYesu, pure motives, pure reactions, pure words, pure actions. Yonke into yakho mayingabe nakunyoluka. Mayibe pure. And abantu aba honest ngabona abazondwayo. Abantu aba genuine, abantu aba pure bayazonda sithi ke purify yourself. Cela ke sizophakama. Oh cela siphakama sime ngenyama sizothandaza into ezoyithandazela kuba i-Christian family imodele ubuKristu njengoYesu ephila izwi njengoYesu ephila iziprofeto uYesu zangakhalaze nenye into ekubhalwe ukuba uzaba yiyo waba yiyo against his will. uYesu watsho wathi ndizile I've come from heaven not to do my will. Into noba ndiyifuni ubibhaliwe ngam uba mandibe yiyo ndizoba yiyo ndinguYesu. Kuba kuthiwe uYesu ufuneka athule ndizawuthula. And uYesu ngokwathulayo unazo zonke impendulo. Uba uYesu ufuneka athethe uyathetha. Uba ufuneka ethunyuselwe uyavuma uthunyuselwe. Uba ufuneka athukwe uyavuma uthi yonke into Thixo ebhaliweyo ngam I shall be that. He lived a predetermined obituary. uYesu iobituary yakhe yabhalwe ngekafiki wafika sele ngene ngathi ungena empahleni. uThixo ukudalela impilo moyiphile. Zifake kule mpilo kaThixo. Awuzuzisola. Sunday school lapha ecaweni. Abantwana bafika masibakhombe kuni. Youth yalapha ecaweni. Abantwana bafika masibakhombe kuni. Omama balapha ecaweni. Omama bafika masithi hamba uyofana uMama Malimba. Nobiva ivesi oyifundanga kakhulu because awukawazi umahluko phakathi kwevesi nechapter wena. Khawube uya kuMama Malimba uyichapter uyivesi because uMama Malimba uyazama ukufana noYesu. Ubufuna ndithandaze nawe. Cela uphame izandla zakho. Ubuthi Thixo ndincede ndibe ngumzekelo kumakholwa onke afunde kum. It's not that uyicela kuThixo lento ndifuna ube ne determination ethi Yesu I will imitate you intentionally. Ndizolinganisa wena intentionally andizuphushwa umuntu. I want to be like you Jesus. I want to live like you.
I want to live like you, to please you, but not just to please you, but to show others what it means to be a Christian. Then wena ufuna uba ngumzalwane, ufuna uphamisa isandla sakho nawe wamkela uYesu. Uke ufane nathi, asoyiki into apha, asinaxhalala nto, sinethemba kwinkosi uYesu. Heavenly Father, we thank you tonight. And I pray in a Christian family. I pray about every one of us. Nabo bonke ababukeleyo uba sibe libandla. Sibe ngabazalwane individually. Abangakwazi ukuthi emntwini ofuna uba ngumKristu sidifana nami. Kuba nathi sizazi ukuba sifana noYesu. We thank you, Heavenly Father, for the role model enguYesu ofike wasibonisa indlela yokuphilela wena. And help us that our focus will be on how he lived. That we be example of believers. Example to believers in speech, in life, in love, in faith, and in purity. Help us be a pure church. Help us impress you with our purity. Gokuba clean ngaphakathi nangaphandle, in Jesus' name. Amen.